Hati-hati daripada kita tergelincir, tangan ini jangan gatal, mulut pun juga jangan mudah untuk komen terhadap hal yang tak elok. Atas wa tahsabuhu hayyinan wa huwa indallahi azim. Adakah kamu menyangka perbuatan kamu itu kecil, ringan, komen je, seronok-seronok je. Viral ke, share ke, subscribers ke, hasil untuk berita itu tersebar. Nak like, pastikan yang kita like perkara yang betul, tak melanggar syarak. Nah, kita like, kita subscribers. Katanya, walaula id sami'tumuhu qultum ma yakunu lana an natakallama bihadza subhanaka hadza buhtanun azim. Andailah kamu kalau mendengar berita-berita yang tidak jelas, hendaklah kamu mengambil sikap, qultum ma yakunu lana an natakallama bihadza. Saya tak patut cakap benda ini, benda tak jelas. Kenapa saya nak cakap? Saya tak patut terlibat nak komen dalam benda ini. Saya tak tahu benda ini jelasnya terjadi atau tidak. Hanya orang yang nak tunjuk-tunjuk je. Tengok aku pandai komen. La haul wala pandai komen. Faham tak? Ma yakunu lana an natakallama bihadza, tak sepatutnya kami bercakap akan isu ini. Subhanaka hadza buhtanun azim. Ini satu hal yang dusta yang besar. Ya'idzukumullahu an ta'udu limithlihi abada. Bagi warning oleh Allah SWT, hati-hati kamu kalau buat sekali lagi. Kalau buat apa? Yani buat fitnah dan komen untuk menyebarkan fitnah. Abdullah bin Ubay bin Salul adalah punca yang menyalakan api fitnah ini seorang saja. Tapi permasalahannya bukan hanya dia, tapi permasalahannya orang yang terima fitnah itu dan share fitnah itu. Itu pun berkongsi dosa juga, walaupun dia yang memulai. Sehingga untuk memadamkan fitnah viral yang tak betul terhadap berita dusta, jangan layan, jangan komen, jangan share, jangan like, jangan subscribers. Sekarang zaman pun macam-macam, like, subscribers. Nak like, pastikan yang kita like perkara yang betul, tak melanggar syarak. Kita like, kita subscribers. Yang bermanfaat kita like, kita subscribers. Yang batil, yang mungkar, yang timbulkan gaduh, yang nak tunjuk ini geng aku, ini geng dia, tuduh sana tuduh sini, bid'ah, syirik, sufi, macam-macam. Faham tak? Yang seperti itu tak payah komen, tak payah layan. Hatta orang itu merendahkan guru kita. Dia fitnah kita punya guru. So kalau dia buat fitnah kita punya guru, dia kan buat salah. So kita lawan dengan salah juga. Sama awak dengan dia. Dia maki kita punya guru, kita maki dia punya guru. Sama awak dengan dia. Orang yang melakukan perbuatan mencaci orang, perbuatannya syaitan. Bila dilawan dengan cacian, sama-sama meniru perbuatan syaitan. Kedua-duanya meniru perbuatan syaitan. Sama dengan dia. Faham dong? Walihada dikatakan Sayyidina Abdullah bin Mas'ud mengatakan, kalau kamu melihat kepada orang berbuat dosa kepada Allah terhadap kamu, berbuatlah kamu baik terhadap Allah, berbuat baiklah kepada Allah terhadap dia. Yani kalau dia maki kita, dia berdosa kepada Allah. So kita pun kena mesti membalas kepada dia dengan kebaikan kepada Allah terhadap dia. Tak payah maki. Dengan kita tidak melawan dia dengan makian, kita betul di sisi Allah dan kita berbuat baik kepada dia dengan tidak melawan makian. Bihasbi imri'in minasyar' ay yahqira akhahul muslim. Cukup orang itu melakukan kejahatan kalau merendahkan orang Islam yang lainnya. Wa yubayyinu Allahu lakumul ayat wallahu alimun hakim. Innal ladzina yuhibbuna an tashi'a al-fahishatu fil ladzina amanu lahum adzabun alimun fid dunya wal akhirah wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Sesungguhnya orang yang suka menyebarkan fahisyah, fahisyah perbuatan keji. Orang yang mahu menyebarkan, ini
berbicara tentang viral, suka share. Viral ke share ke subscribers ke alhasil untuk berita itu tersebar. Orang-orang yang suka untuk menyebarkan berita yang keji di tengah-tengah orang beriman, bagi mereka adab di dunia dan adab yang pedih di akhirat. La haula wala quwwata illa billah. Adab di dunia saja sudah dahsyat, apatah lagi kena adab di akhirat gara-gara share, gara-gara viral benda yang mungkar. Hati-hati daripada kita tergelincir, tangan ini jangan gatal, mulut pun juga jangan mudah untuk komen terhadap hal yang tak elok. Atas watahsabuhu hayyinan wa huwa indallahi azim. Adakah kamu menyangka perbuatan kamu itu kecil, ringan, komen je, seronok-seronok je? Adakah kamu menyangka perkara itu ringan, wa huwa indallahi azim, tapi di sisi Allah itu besar, berat? Fahim dong? Ada satu sikap yang terjadi pada peristiwa al-ifk, tuduhan itu, terdapat beberapa golongan. Satu, golongan orang yang memicu isu, yang memulakan isu. Abdullah bin Ubay bin Salul. Yang kedua, orang yang hanyut dalam isu. Dia dengar, dia terima, dia share. Dia dengar, dia terima, dia kongsi, dia cerita pada orang lain. Dia yakini betul lah ini, tak boleh lah buat macam ni. Padahal dia tak tahu. Faham tu? Yang ketiga, orang yang dipuji oleh Allah, yaitu orang yang berbaik sangka dan tak mahu terlibat kepada benda yang dia tak pasti. Yaitu Abu Ayyub dan istrinya, dan juga orang-orang yang mahu meneladani cara Abu Ayyub. Ibrah yang perlu kita ambil juga, setiap apa kita punya komen itu bukan hilang begitu saja. Akan dicatat, akan dipertanggungjawabkan. Paham dong? Di akhirat nanti orang kalau terima kitabnya nanti, katanya, "Mali hadzal kitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha wa wajadu ma'amilu hadiran." Orang pun terkejut, macam mana kitab ni, tak ada yang kecil apatah lagi yang besar, semuanya dicatat. Katanya yang kecil senyuman. Senyuman pun dicatat. Ini senyuman sedekah ke senyuman sinis? Apalagi cakap, senyum saja. Itu ada maknanya, itu ada bahasanya, itu perbuatannya dicatat juga. Kalau senyum merendahkan orang lain, kita dosa. Senyum untuk bersedekah kepada orang lain, ibtisamu kali akhika sadaqah, maka dicatat sebagai pahala. Tergantung makna pada senyuman itu. Faham dong? Ada berkenaan dengan segala sesuatu. Kullu saghirin wa kabirin mustatar. Setiap perbuatan yang kecil dan yang besar, mustatar, ready semuanya. Orang yang bercakap mungkin tak ingat bercakap. Allah subhanahu wa ta'ala tak akan melepaskan apapun daripada perbuatan manusia, melainkan ia dicatat. Ada tugas malaikat. Itu diceritakan oleh Allah tentang dua malaikat yang mencatat amal supaya kita berhati-hati dalam kita berbuat. Setiap ingin berkata, berbuat sesuatu, ingat kanan kiri yang catat ini. Kita sentiasa diawasi. Ada pengajaran yang perlu kita ambil daripada menyikapi isu ya.